Halo teman-teman, kita sekarang berada di Nature Camp Bedugul. Inilah tempatnya dimana kita bisa menyewa. Ada dari gazebo, ada dari tenda, view-nya ada gunung dan ada danau dan kebun stroberi dan sayur-sayuran. Teman-teman bisa datang ke sini dan nikmati pemandangan yang begitu alami dan natural di pagi hari. Terima kasih. Halo guys, kita berada sekarang di tempat perkemahan natural camping. Ini beberapa kebun yang kita bisa petik pagi hari ini. Tempatnya sangat luar biasa, ada pegunungan. Suasananya sangat dingin sekali. Bagi teman-teman yang ingin ke sini, silahkan, tempatnya sangat natural. Bagus sekali.
Jaya
lagi udah